Yaꞈ nyi hk'a hpehꞈ la ve lehˬ, ngaˬ hui ve dawˇ tuˬ ve lehˬ, shoꞈ shaꞈ tuˬ pa laiˉ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chi ve hpehꞈ tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui liꞈ na ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh ngaˬ hui taˆ e hpanˍ taˆ e tuˬ awˬ yanˇ le. G'uiˬsha kaꞈ chi htaꞈ hpanˍ taˆ e pa taw, yawˇ awˬ leh k'o jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve le. Ca la Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ, k'awꞈ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi a liˇ uiˍ jaˇ ve dawˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ suhˉ teˇ k'awꞈ k'awꞈ la. Dawˇ awˬ tehˬ k'awꞈ g'aˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ la taˍ G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ la taˍ. Iˉ kaˆ tuˬ leh teˇ awˬ chaw yaˇ nyi Hkriꞈ yaˇ lehˬ hpehꞈ la ve htaˇ G'uiˬsha yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'aw leh ha lehˬ bon hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na, ngaˬ hui gaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh dawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na awˬ ha hpu sheh sheh laˇ hk'e leh hpehꞈ la ve ceˇ. Teˇ shaˉ John Wesley k'oˆ ve, liꞈ hpu kaꞈ shiˍ jaˇ maˇ laˇ, bon kaꞈ baˬ ceˬ jaˇ ve, John Wesley paˇ peuˬ k'awꞈ dawˇ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te leh k'oˆ, yehˬ k'a k'awꞈ bon a ce, Methodist Hkriꞈ yaˇ maˬ tawˆ la ve. Oˇ hk'e te a htoꞈ ma Methodist hpehꞈ le, yawˇ htaˇ k'awꞈ teˇ htaꞈ Methodist hpehꞈ la, Methodist k'oˆ ve chaw kaˇ laˇ kawˇ k'awꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve le. Gu a leh yawˇ te ve awˬ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve le. Methodist hpehꞈ la, Methodist k'oˆ ve ca la, liꞈ hpu hpawˇ ca ve yawˇ ve teˇ liˇ cawˇ liˇ, G'uiˬsha liꞈ hpu hk'a dehꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ awˬ tcuh daˇ ceh te leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ ve k'o hk'e te henˇ yuˬ ve awˬ teˇ hpaˍ Methodist Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve Methodist mehˍ ve teˇ g'aˇ John Wesley ce Anglican k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ mehˍ. Oˇ htaˇ yawˇ saˍ laˍ lonˉ ceh kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a sheˍ. Teˇ yaꞈ nyi nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o htaiˍ hk'awꞈ iˉ kaˆ tuˬ leh kaꞈ g'a maˇ mehˍ. Teˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ ceh kaꞈ hui te maˇ g'a awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ kaꞈ kaˇ ve k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve teˇ hpu k'oˆ chi teˇ hpaˍ awˬ ha hpu sha gaˬ laˇ tuˬ oˇ htaˇ, teˇ nyi tawˇ hkawˇ chi nawˬ k'o hpehꞈ la leh, nawˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na peˬ pa ve a shaꞈ teˇ hpaˍ chi g'a htaˇ, nawˬ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ law, yaˇ ehˉ te leh uiˍ la cawˇ sheˍ law k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, awˬ hk'e chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le. Teˇ maˬ a shaꞈ ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ve a shaꞈ teꞈ ve k'o uiˍ la gaˇ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, chi hpehꞈ la gaˇ k'o Awˬ ha hpu kaꞈ sheh laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o kaꞈ hpehꞈ haˍ tuˬ k'o te leh Awˬ ha hpu chi sheh laˇ ve cawˬ ve, lehˬ beˬ ve lawˇ ve lawˇ yuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh nawˬ to g'a tuˉ tuˬ cawˬ ve, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ na g'a leh chi awˬ lawn htaꞈ taˆ yuˬ loˍ ve le. Teˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ maˇ cawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ ve maˇ dawˇ hpfuhˆ chehˇ puiˉ ve a shaꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui dawˇ ve shiˉ ve a shaꞈ leh, chi teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui k'o loˍ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ, chi awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htaˇ G'uiˬsha ve hk'oˆ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ shiˉ awˬ kaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ g'a leh Awˬ ha hpu kaꞈ ngaˬ hui sheh g'a ve, chi awˬ lawn yaˇ ehˉ tiˉ hpehꞈ leh hk'e chehˇ sheˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ paw piˇ sheˍ le. Yaˇ paw ve teˇ hkeh cawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hkeh gaˬ htaˇ hk'a leh, co ha hpawˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ la htaˇ yaˇ paw hkuiˉ ve, yaˇ paw hkuiˉ ve k'o cawˬ ngaˬ hui co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ leh, nawˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ te leh, te ve tawˇ hkawˇ te shu aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yonˍ la tuˬ ve awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la tuˬ ve, nawˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na hk'e te leh yehˇ g'a tuˬ ceuˬ chehˇ ve. Chi a lawn ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi a liˇ uiˍ jaˇ le. Nawˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ hkeh k'o tiˉ taˇ tehꞈ a lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hkeh k'o tiˉ nawˬ chehˇ a k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ lawˇ kiˬ yaˇ maˇ peuˬ daꞈ leh, awˬ ve hk'oˆ ngaˬ nawˬ maˇ g'a taˍ le. G'uiˬsha ve suhˍ caˇ maˇ law, uiˍ la gaˇ ve nyi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw lo teˇ geh teˇ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ gaˇ jaˇ nyi ma chi lo shiˉ awˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ve chaw teˇ geh g'a piˇ daꞈ ve teˇ k'o, Awˬ pa yaꞈ nyi nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ nyi ma htaꞈ hk'a cawˬ leh, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ moˍ teˇ geh teˇ nyi nawˬ k'awꞈ ve k'oˆ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la taˍ la heh la leh, co ha hpawˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aw lo uiˍ la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, leh htaꞈ nawˬ teh taˍ laˇ ve k'o hk'a dehꞈ na g'a leh, yaꞈ nyi nawˬ tawˇ hkawˇ ve kanˉ hpu yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le k'awꞈ ha hpu G'uiˬsha ve k'awꞈ sheh piˇ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ gaˬ taˇ hk'a gaˬ, gaˬ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ caˇ ve k'awꞈ sheh laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ hk'e chi teˇ hpaˍ k'o gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ ve pa haˉ ve lawˇ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui ponˬ g'a leh, yaꞈ nyi teˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui co ha teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ ceh bvuhꞈ shiˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ kanˉ hk'aˬ hk'e caˇ leh shehˍ laˇ ve, shehˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ htaꞈ teˇ geh teˇ suhˍ htaꞈ te tcuh laˇ te pa laˇ. Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˇ shaꞈ k'o lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.